rato, Red. Yo ta sé. Vale, ¿qué más ha sido? Saque arco. Vale, este o aquel. ¿Se quedan acá? Buen partido, muchachos. adelante. Toda atrás. No, pues eso, empezamos con los chicos, yo trabajo con ellos. Bien. Buena esquina. Venga, dos. Frenémoslo. Frenemos la pelota y después le damos. Bien, bien. Dibujó, dibujó. Sí, tiene que dejarlo así. Dale fuerte. Bien, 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 bien. Ese lo vamos a hacer. decir que quería entrar Dani. No quedó uno. Tipo, no quedó uno. Ahí está, Barquera. Sí, sí, no, que vaya. Viene al medio. Siempre la tira. Sí, va al medio, va. Vayan rápido. Dale, Dani. Las dos. Allá. Sí. Para arriba. Al medio. Vamos a hacerla toda así, las dos al medio. Sí. Vuelta. Dale. Otra. Una que vaya ahí. Ni siquiera esperemos a que toque la pelota. Vayan ya derecho. No. Ahora sí. Que se las va a dar. Bien. Dale, Nao. Amigo, así, así no. No importa, probá. Bien, Nao, bien, Nao. ¡No! Pero date, güey. ¡Sí! ¡No! me parece, ¿eh? Dani. Quería practicar para la próxima. Bueno, lo suyo. ¿Está bien? Bien, Dani. ¿Cómo van a decir así, loco?